Tiang pelih. Itu orang nyerang konyang. Ada orang nyerang dong, nak serang onyang. Bagi nak, bagi nak, engkemang kenyang, serang kenyang, seonyang serang, tapi yang yang. Wis balaluh. Tuh berbaluh monto gén. Keles. Jangan lé, jangan lé, Agung. Provokator nih, provokator nih. Agung nih, Agung nih. Ayo, itu, nah, nah, nah. Bang. Jangan, Agung. Jangan kita kuasanya. Ini pada Agung. Pokoknya asal teka jelema tuh, ané brengos tuh, jeg cang orok nasi. Dong, lung itu paman. Orang lah kamu kejar koripan. Dong teka ning teka, das mati nganti gelah. Eh, céléng brengos, eh. Mata kan lek kumis amun kaun lampit gedé. Tiang das mati baru seditu. Nih, tuh bontot das bangka nasi itu. Das yang lilit truk permisi, truk nini das yang lilit marah. Raos nyén nika makin. Raos tiang tapi munyin Gusti ya? Ih, gitu. Sing gitu. Gitu. Gitu, nah. Ya rauh-rauh Cokor Déwa Brahmantya ring titiang. Sapunapi kawat pamargin Cokor Déwa? Nang baos ah. Sampun napi pamarginé? Dong, paman ngolén gelah ngromih Yadi ditu di jagat Kauripan. Yes. Disubané gelah nepuk Yadi ditu padidiana. Teka lantas belin itu to, ipahné ajak né tua itu kan anu to. Oh, ya Noman, ya Noman. Néné tua nika? Hah? Oh, Pak Raden adané. Ah, Pak Raden. Rebut gelah jadua. Mulai belabuh gelah. Mangkin sapangrauh Cokor Déwa tanpa senjata, senjata dari ngeja. Pejuang. Nak tagih, nak tagih kal bang luh. Nak tagih, oh, senjata wau punika kal ditukar panaji nak luh jegég. Tukar guling, tukar guling. Tukar guling. Bang, punya to. Nggih. Niki sampun Cokor Déwa mawasta cunang jangaran to. Ya. Cunang jangaran koné. Yén samuniki pesanuk Cokor Déwa, yén samuniki abra mawibawa Cokor Déwa, masa nyén kalang Ki Agung Kauripan. Malah titiang cumager ring Cokor Déwa. Mangkin sapuniki. Sampunang Cokor Déwa sah ring ceron kayun. Cokor Déwa kekalahan sangkan winaya, mangkin winaya Raja Pisuna bagian. Nah. Menang tuh, menang tuh. Ampun, ampun, langsung percaya tuh. Bijak bawa saya malu. Yang penting kéné. Penting kéné. Ujung-ujungnya pis, pis, muntuh kan. UUD, UUD namanya. UUD. Ujung-ujungnya duit. Makanya nih kéné-kéné yang tim sukses, tim ini sukses. Gung, yén saja munyin Agung bener jani nah. Kalau kéné, yén sing pragap yan Agung né, da ja mara pipis né serah gelah kapin Agung. Kan kecawat Agung kon bos lah. Setuju. Gung? Pas, pas. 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 Napi nika? Napi nika? Yé. Tiang ten wénten matur napi-napi kalincang. Patuh. Paman gedé nih. Patuh. Jero pangkang jero dunu. Aduh. Cokor Déwa kekasorang sangkan winaya. Mangkin Cokor Déwa Raja Pisunané margiang. Jeg baosan Agung rika ring Kauripan Ida Iraka nyolong semara kelawan Diah Ambarwati buka. Pas. Ini. Yé. Né mara Patih Duweg. Né mara adat Patih Sugito. Hah? Duweg. Patih Sugito. Rakyat Patih Bungkil Daya né. Bungkil Daya, bijak boga bisa malu. Pis. Tuh, kan. Nah, Paman, yén mbok kéto, gelah kemu ke jagat Pejalakan. Kalau delok yang gelah, gelah. Ayo, Paman ini. Giring. Pas tepuk. Gitu ya. Aku sing pragat begini. Awas bin pok né, kalau sing beneh bin pok né. Gusti Biang di Karang Kepatihan jeg juang dia. Nah, kéwala madan antos. Apa kapanadian Raja Pisunani Agung majalan? Nah, jeg antos. Sud-sud masurya. Nyemuryakan I Agung. Jadi. Bilang ingat, bilang ingat, makita ngalih. Tapi dom lo kéto gending nak tua-tua pidan. Mendemen ati mo jadi mo. Walau ada masih rugin. Nganten. Aling di ramé-ramé gén mara kéto raga. Pura-pura gén beli. Pang kadéna beli sayang, pang kadéna beli tresna. Di jaba mara beli mesra ajak tiang. Di gedong, bo, mesra butan, bo. Kasihan. Belak, beluk, ciam, cium. Bo, di gedong, né, galang guling, kilit, né. Kanti sengap pun sing ada nak ngadeng-ngadeng. Adi, sampunang mabasa sampunika, I Déwa uning. Napi mawinan boya ja Déwa makayunan madué putra suputra sané lisdayu, sané bagus ing surupa. Ngalih dewasa. Inggih. Nénten dados ngawag-ngawag. Apik ngalih dewasa yén ganti sing ngelah, jateng ngelah, ja pragat alih dewasa perang bakat. Perang bakat, anggon kali apa ja bakat kali kéto, gaé. Ya, ten dados. Dulu lantaran nunas ica, usaha telarapan. Nika sané margiang. Tungkulung kéto énggal melentet. Aduh. Ngiring mangkin. Nah. Nah. Sapa sira puniki, Adi? Beli tan uning niki belin titiang. Rakan Déwa. Ipén beli niki. Aduh. Kéngkén teka tombongan teka né. Abeh, tumén Rano Karno ajak Yatun né. Kéngkén. Néngsap adikan beli. Kemudian tiang ingetang beli. Tiang apa misi mun kena tiang iban tiangé jurus tiang. Tiang sedang rida kok beli. Beli. Beh. Iya sih nak lén asal buat tiang perlu mara beli alih tiang. Mata nang alih nomor telepon tiang aé mo. Abi. Ya, engké, engké. Tuh, nang lén déwa né. Hah? Ada. Sing ada nih. Wong né. Pi, api. Adi. Ya. Titiang beli agung. Pemegas adi. Dadi déwa salah tampi kéné. Dados beli ngraos sasampunika. Beli ngugul déwa benang janiné. Nah, sedang demen-demen ngajak adin kéné. Mula sada sandang syarat raos beli kéné. Indik napi punika beli agung? Unduk somah déwané di titiang Korepan. Unduk somah titiang ring Korepan. Nah. Aduh. Sampun napi indiké? Kéné unduké. Beli maboros ngajak barang beliné kedadua. Jalu. Inggih. Kepetengan beli tengah alasé. Kija dilakon, mamarga beli, ket beli di jagat Korepan. Simpang beli ring purin. Nah, merasa beli masemeton, simpang beli. Laris? Yeh, jadi ibu dong. Disampun titiang simpang. Sing Kyai Déwa, putrané Mataun. Titiang putran ibuné. Keponak ibu niki. Cara tomong. Ingat-ingatan nyén jendéné nang asané, nang udiang I Déwa tumén kaké. Titiang matur kapan yadi, Bu. Hah? Disampun titiang rauh dika di jagat Korepan. Mererep beli dika? Mererep beli ditu. Aris? Peteng ungkep. Medal beli ke iring men parak nih. Iya, mén gedongné. Bener. Negak beli ajak telu. Jak adon lu mau mesliap ke muka gedong. Ke gedong adin déwané. Ngungsi gedong. Nak lanang tapi nak istri. Nak lanang. Nak lanang. Bener. Ya astagfirullahaladzim. Nénten malu nih. Rasa keselengakan ibu mirengang kéngkén atur Déwa. Saking sumpeken nih. To yén sing seken ngudiang titiang mriki. Belin tiang taénten mogok. Ibu, titiang dados saksi to. Adi. Adi, inggih. Pamekas, dané Déwa makesiab. Né tepuk beli ditu di gedong sing ada. Sané cingak beli sapasira? Beli polih ngintip. Ngintip di jatlu. Né, kadi anyar-anyar. Titiang kanti ngemut celana ngintip. Raris sapasira sané cingak beli punika ring gedongan? Né tepuk beli di gedong, belin Déwané ajak adin. Belin titiang? Benar. Belin Déwa tidur, belin adin Déwa tidur. Aduh. Beli dija gas to? Ijab-ijab. Dwagung. Beli dong sing madaya ibu ni. Ida Dwagung lingsir. Kéngkén kita gelar-gelar. Ibu. Yan sampun nika sakadi atur Ida Beli. Adi taler, sampun nika taler Ibu. Bang yan rahina sané mangkin titiang jagi ngungsi jagat titiang Kuripan. Sapisanan. Inggih, Ibu. Kagina I Déwa ngelas omah buka kéto. Luh jaler. Senaluh sing suka ni. Sing bener kéto naluh, Bu. Sajaba lakar ngaénin jagat puri letak. Ada somah I Déwa to. Kanggon kéné ngubuh ka kéto. Nah. Ada tiang ngubuh itu. Nah. Cutet unteng manah titiang sané mangkin. Sapisanan nglinggiang adi pinaka prameswarin titiang teka ring jagat Kuripan. Nah, sané mangkin titiang mapamit Ibu, jagi mamadya nyacak ngantung jelema. Aduh, iring. Iring ka jagat Kuripan. Titiang mapamit dumun. Oyong né. Nah. Yé, yé. Rebo adi bo magedi ka dadua. Begitu? Yang mai kebo ngalih nak lu sing mang. Kena I Déwa né. Itu juang dia. Ah. Aduh, nak alit. Nak alit kéngkén ini, ini. Jagulah nak. Sing dadi segitu. Né nak alit mengkung masih. Aduh, cek merasa lek ya pun ningahi Déwa. Déwa tuh nak bagus, Ning. Udah dia usut-usut, Bu. Mah? Anyang-anyang. Nah, nak alit mengkung dados niki Ida nak lingsir, Ida Agung Biang, ampura, ampura Hyang Ida Yana, nak mula kénten. Titiang ja sanget matur sané mangkin. Ida Agung Biang kan sampun sué janda. Ida nak niki ampun, nak alit ten dados kénten. Nah, masa okané ngambil bigun ten dados kénten. Titiang ngambil Palungguh Cokor Déwa. Patuh cai parekan saja. Matolihan mirip cai, nyén cai nyén gelah. Masih bejanda. Iya. Gelah sang bungut cai né. Tiang, Bu. Nang enak-enak Déwa. Ibu nak suba usaha, uli kéngkén ban ibu. Pang sida ja Déwa makan adin Déwa né. Nggih, Bu. Suksma, Bu. Yén pengedang iki, Bu, jaba kolam. Adi ibu kolam, aduh, saja nak sedikit nenek. Kadang beli. Liwat, kasmaran Déwa né. Sing kéto, Ning, sing kéto, sing kéto, I Déwa suba kenyel adané. Hah? Ibu nak suba siaga dini di perantanan apa kayun I Déwa né. Nggih, Bu.